ajoo. Me oleme Tõrvas ja me lähme kohe enda kassikesele järele. Juba, me oleme nii juba. Lipsik. Jah. Pesema ennast. Tuugi sipsik, tubli. Juh, sipsik. Nii armas oled. Juh. Ja paistab silma sipsik on, jah? Praegu ta on või paistab. Või paistab, okei. Sipsik võttis nii armsalt ja mul käppadega käest kinni. Sipsik. Sipsik, me oleme Tallinnas. Kohe jõuame uude koju, sipsik. Aga sina oled meil veel nii tudune. Sipsik, sipsik, sipsik. Tere, sipsik. Mina olen sipsik, tere. Meie praegu oleme McDonald's drive-inis. Võtame süüa, kanaburger ja friikad ja siis juustuburgerid ka. Juhu! Ja mina magan. Juhu! Oi! Tere! Tšau! Tule, lähme vaatame edasi. Tule, tule, tšau!
lähme vaatame järgmise toa üle. Lähme vaatame. Sipsik, sipsik, tule. Tule siia. Kingade juurde muidugi peitu. Tšau. Sulle meeldib siia länkida, aine. Sipsik. Ai, seal on uudisimulik olla. Aken. No, tule siia, sipsik. No, sa ei pea seal olema. Tule siia meie juurde. Tule, tule. Sipsik, joo. Kui sa läksid? Ai, seal sa sinna saab peitu minna. Sipsik. Tšau, nõr, nõr. Tšau. Sipsik, mis sa teed siin? Tšau, sipsik, mis sa siin teed? Sipsik, tšau. Sipsik, tule siia. Sipsik, ks, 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 ks. Sipsik, sa saad siit ka. Tule siia, sipsik. Ks, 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 ks. Ks, ks, ks. Tule, tule. Tule sipsik siit. Tomatid on seal, jah. No. Tere hommikust, sipsik. No, kuidas läks öökene sul, sipsik? Meie juures magasid nii armsasti, jah? Sipsik. Nuurud, jah. No, tere, väike jutustaja. Kes mul terve jutustas? Kes kutsus mind kogu aeg jutustamas kööki? Sina. Ja. Jaa, sipsik. Kogu aeg jutustasime öösel, joo. Läksid küll nurrumise nootid nii lahti, et oi, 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 oi. Magama tagasi, sipsik, või? Noh, magama tagasi või? Aga kes mängima hakkab? Sööma ja ärkama. Ah, okei, muidugi alguses peab pesema ennast. Jaa. Sipsik. Sipsik. Sipsik.
Psík. Kiusi vatti patjan ramba vahele. Siis psík on see väike varga nägu. Anna siis siia. Saad sinna kraani kausi sisse minna, jah? No, ja kuidas sinna saab? Mina sind enne tõstsin, aga nüüd ma ei tea, kuidas ise lähed. Aha. No või, aga sinna sa ei ulaad. Oi, ulatub muidugi. Ja enne jooks vesi siin. Nii, ja mis sa seal teed nüüd, Sipsik? Sipsikule meeldivad meie külalised. Eelmine kass, mis tal oli see, ma ei tea, käisid aga, sest ta oli hästi-hästi kuidagi kartis ja keegi viisin nad jaolata ka, kui ta ei taha, siis ei taha. See oli lõpuks see, et ta jooksid kui kodus minema. Hakkab veel õhtu rääkima, kus Anni jäi, aga Anni tagasi. Peadki hakkama iga päev külas käima, meil ei ole midagi. Ma olen sulle närvi. Inimestel on see mängi kassi seal otsus. Kas see olnud inimesed on närvi vaata mitte? Ta teeb sulle musi, ta teeb sulle musi. Ei taha musi, jah. Karm kutt, jah. Karm kutid ei jää musi. Sõna, see on kohanemiskasv. Sipsik! Sipsik! Jaa, läks sinna taha. Sipsik, tule tagasi! Tule tagasi siia! Tule, tule! Sipsik, nii armas oled, miau! Sipsik, kuidas see on teises kodus? Sipsik! Sipsik!